Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 1, a neu 1 pan 17 ciang. Abraham suan, David suan, Messiah Jesu khangsimna in hih bang ahi hi. Abraham tapa Isaac, Isaac tapa Jacob, Jacob tapa Judah le a sanggam pasalte ahi uh hi. Judah in a zi Tamar tawh a neih a tapa Perez le Zerah hi a, Perez tapa Hezron, Hezron tapa Aram, Aram tapa Aminadab, Aminadab tapa Nahshon, Nahshon tapa Salmon ahi hi. Salmon in a zi Rahab tawh a neih a tapa Boaz hi a, Boaz in a zi Ruth tawh a neih a tapa Obed hi-in, Obed tapa Jesse ahi hi. Jesse in kumpipa David pa ahi hi. David in Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon, Solomon tapa Rehoboam, Rehoboam tapa Abijah, Abijah tapa Asaph, Asaph tapa Jehoshaphat, Jehoshaphat tapa Joram, Joram tapa Uzziah, Uzziah tapa Jotham, Jotham tapa Ahaz, Ahaz tapa Hezekiah ahi hi. Hezekiah tapa Manasseh, Manasseh tapa Amos, Amos tapa Joshua, Joshua in Babylon ah sal in a om lai uh a, a neih a tapa Jeconiah le a sanggam pasal teng ahi hi. Tua ciangin Babylon ah sal a tan khit uh ciangin Jeconiah tapa Salathiel, Salathiel tapa Zerubbabel, Zerubbabel tapa Abiud, Abiud tapa Eliakim, Eliakim tapa Azor, Azor tapa Zadok, Zadok tapa Achim, Achim tapa Eliud, Eliud tapa Eleazar, Eleazar tapa Matthan, Matthan tapa Jacob, Jacob tapa Joseph hi-in, Joseph in Maria lawmpa hi a, Maria sung panin Messiah kici Jesu hong suak hi. Hih bangin Abraham pan David dong khang vekpi gawm, khang 14, David pan Babylon a saltan dong khang 14 hi-in, saltan khit pan Messiah dong khang 14 ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.